Takut banget, nggak sopan gitu. Kenapa sih? Mau buru-buru aja? Lagi putih. Apa aja dimakan sih lo? Lu kayak pitung pakai gesper gituan. Dari mana lo? Ini nemu. Nemu. Udah apa ya? Iya, Pi. Oh, permisi, Pi. Maaf. Ya. Apa aja dimakan sih sama tuh anak? Gini saja. Bang Im bawa HP kan? Ada. Kenapa? Ya udah telepon. Telepon polisi? Telepon gerobaknya lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nyari bantu. Malah gerobak istirahat di mana lagi tuh gerobak? Bak! Gerobak! Istirahat di mana sih gerobaknya? Bak! Apaan orang yang tidur nonton-nonton menang-menang. Menang tidur aja Dimas. Lah ngantuk kok. Bahasa bola terus. Ya kagak apa-apa, orang kaki seru gak Mas? Seru banget. Ora. Harus seru. Wih. Wah, pasti buat cepek yang kedodoran. Itu apaan toh, Preng? Ini koper. Gesper yang sering dipakai sama orang Betawi. Kok gede banget? Oh, gespernya? Bukan, perutnya. Tonggi. Bukan, Gibran. Apaan tuh? Gigi berantakan. Ayo, yuk. Ampun, ampun. Ibu-ibu, tadinya ketemu sama orang berkumis. Hah? Berkumis? Handsome tak? Ih, Bunda Lisa, lah kok asem? Berkumis. Ih, ili. Asem pula. Handsome lah. Handsome tuh lawa, ganteng. Kan? Terus dia tajirnya ndak? Kalau tajir, kena hajar, Jo. Iya, Lang Biyung. Lah kok dihajar? Ya nanti babak belur, kepriwe sih. Dodo, kita pe maksud kalau tajir itu ngana dekatin. Dekatin. Didekatin. Lah wong orangnya aja serem. Udah gitu genit lagi. Ih, takut inyong. Ih. Seram ke? Jangan-jangan Opi Kumis yang macam waktu itu tuh. Opi Kumis? Kalau Opi Kumis, suruh dia jauh-jauh dari kompleks ini. Soalnya dia cuma bikin kacau. Oh, lah. Betul ke? Iyo. Lah terus ya ibu-ibu, orangnya itu cuma pakai kolor. Ih, kayak mau gemblung. Hah? Kolor? Ya iya, pakai kolor. Ibu-ibu mau pengen lihat? Ayo nyong anterin. Nih kalau gue udah pindah sini masih juga diberantakin sih. Gue pindah rumah. Yur, yur, yur. Ah, yar yur aja. Opa ini Meng, mana sih lo? Ya, si Imut kemana? Ini gua ngamanin gerobak si Imut, gua ngeri didorong ke kali sama orang gila. Naruh di pinggir jalan. Nah, itu ngapain dibawa-bawa? Diamanin. Orang cuma gerobak doang. Bukannya apa-apa, Meng. Namanya orang. Kalau ada yang nyolong gimana? Apalagi si Imut nih, tasnya pasti ada duit. Ya bukan soal itu. Gerobak nyampe, nanti yang dorong masuk rumah sakit. Ah, kate lu. Gua biar tua begini masih kuat, cuman ngedorong-dorong aja sih. Ah, ngedorong yuk aja, ngedorong ya paling setengah. Ngedorong apaan setengah? Dia nggak apa-apa, tinggal situ aja. Udah opa, pulang lagi deh, ntar hilang lagi. Di sono. Iya ya. Iya. Ngapain gua dorong-dorong si Imut. Gua pulang aja lagi ya. Iya pulang udah sana. Ah iya. Gua pulang ya Meng ya. Pulang ke rumah, jangan pulang ke yang lain. Iya. Hah? Aduh Meng, lupa. Gua mau belanja sebetulnya. Ah belanja juga nggak bawa tas belanjaan. Oh, gua udah siap biar nggak bawa rincing juga. Nih, tuh. Ah. Sekarang udah sering muntahan bawa kantong plastik. Ah, kate-kate lo. Kalau ngomong, emang gua mau naik bis. Kayak jas hujan yang 10.000. Oh, kate-kate lo. Belanja apaan? Belanja apaan? Lupa, belanja apaan ya? Tadi udah disebutin. Belanja apaan? Itu ayam kate. Ah, ayam kate. Catatannya ketinggalan, Meng. Udah ambil dulu sana rumahnya. Pasti catatannya ke bawah. Ah, gimana sih lu? Masa ngambil rumahnya? Ngambil catatannya di rumah. Nah, iya. Ya udah ya. Bobo kantong begini, kayak orang mau ngebuang sampah jadinya. Ah, Mata gue juga jadi lihat. Udah ada sternya. Opa liwat jadi keluarnya bukan ster nih, malah sekak nih. Ah. Aduh, si Wempi mana sih? Ini kalau anak buah gua tahu gua sampai begini bagaimana? Muka gua mau taruh mana nih? Lame banget gua heran. Assalamualaikum. Waalaikumsalam dari mana sih lo? Ini bang. Yang baju gua nih. Iya bang. Lu lame banget bagaimana perjalanan lo? Maaf bang, tadi di jalan tuh banyak kendala, makanya beta lama. Ah, lu demen gua begini nih? Hah? Ntar kalau anak buah gua tahu bagaimana? Gua pakai kardus begini, kayak ayam mau nelor. Maaf bang, Terus baju gua yang di laundry kapan jadinya tuh? 2 jam paling cepat bang. 2 jam muka gile lo. Ya gua telat dong, itu baju kan gua pengen pakai festival palang pintu. Palang pintu di acara pernikahan yang berantem pura-pura itu kan bang? Iya berantemnya pura-pura, kalau berantemnya bener-bener orang Betawi habis pada mati dong. Ah, lu bagaimana? Tapi itu sesungguhan kan bang? Itu pura-pura lu nggak percaya nih. Tuh, Wah, kok nggak bisa jurus jadinya. Ah. Olesio. Olesio, Olesio, penuh kasih sayang. Terlepas lagi. Nah, kalau kayak gini tuh cocok banget, Frank. Jadi kamu nggak kebanyakan makan. Iya, biar jatah makannya buat Diwas aja, biar gemuk. Ah, iya bener. Stop, Bapak Franky. Bak! Lah. Gerobak! Bang Imut, Bang Imut, Bang Imut. Bang Imut. Tessa, Franky, Dimas. Bang Imut kenapa tuh? Kok kayak orang bingung gitu? Bang Imut lagi nyari yang hilang. Nyari apa, Bang? Nyari gerobak Bang Imut. Oh, gerobak doang. Kenapaan? Mau kita bantu. Bantu nyariin gerobak? Ya bantu doa. Ayo, ayo. Ya Allah, semoga gerobak Imut cepat ketemu. Amin. Ya, Bang. Amin, amin, amin. Selesai. Makasih ya. Sama-sama. Kagak ngerepotin kok, Bang. Nggak ngerepotin. Ah. Pada nyenengin emang. Ya iya dong. Iya, Bang ya. Iya. Dah. Wah, seneng banget tuh. Gerobak. Ini Bang Okum. Baju gua nih. Iya, bajunya Bang Okum. Gua makainya ntar aja ah. Ntar kesiram kopi lagi. Gua pinjam baju lu dulu ya. Oh siap, nggak apa-apa. Ah, thank you ah. Iya. Terima kasih ya. Nggih. Ya udah deh. Ini biaya laundrynya 30.000 Bang. 30.000? Iya maaf, soalnya agak mahal. Soalnya nih laundrynya kilat. Ya jangan minta sama gue dong yang bawain laundry siapa kan dia. Olesio. Olesio. Penuh kasih sayang. Ini masih biar. Iya. Ini gesper gue mana? Kok nggak ada nih? Perasaan tadi beta bawa Bang Okum. Bang Okum maaf loh ya, saya nggak merasa nyuci kopel loh, gesper kopel saya nggak merasa loh. Waduh, kalau hilang bisa berabe. Tuh gesper warisan dari babe gue tuh. Ah, cepetan cari dah. Begini saja Mas Dibio. Mas Dibio cari dulu di rumah Mas Dibio, barangkali tertinggal di sana. Biar nanti beta sama Bang Okum cari sekitar sini. Ah, gue sih nggak mau nyari. Kan yang kerja hilang dia, ya nggak? Benar-benar Bang Okum. Nih, cari sampai ketemu, kalau nggak ketemu awas tuh. Ya nggak? Monggo. Ya, Bang. Oke. Nampar gue ah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Wah, udah komplit nih. Hei, Franky! Apa, Pi? Lonong-lonong aja. Lu nggak ngeliat tadi gue? Iso, maaf nih, Pi. Maaf. Ah, lo kira gue tape lo lewat-lewatin aja. Yang sopan dong. Assalamualaikum, salim. Nanti, Pi. Salim. Takut banget, nggak sopan gitu. Kenapa sih? Mau buru-buru aja? Lagi putih. Apa aja dimakan sih lo? Lu kayak pitung pakai gesper gituan. Dari mana lo? Ah, ini nemu. Ah. Nemu. Udah, Pi. Ini, Pi. Oh, permisi, Pi. Maaf. Ya. Apa aja dimakan sih sama tuh anak? Jadi mules mulu. Kemarin tetangga kehilangan orok. Jangan-jangan dimakan dia juga. Pak RT, Bang RT cari apa?